kati thang sina kan tina hoi. Hello. Ya, Parvata. Sam sui mai na bai thu, thay ma guay khang ta. Hei tuang size, hei kapian kaimei a, hei kasai ngang cham ni tuang. Kummei ta tu kumna ri dat, ri dat. Hei a, kasai ngang cham ni na. Hei cham ni na, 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 na. Kummei thu kasalou ram na, kumna kagiat kai ram cham. Lang riang tei la dui tu nuh mak khe tuang e ta. Hei nam mu tuang ni se. Hei lang zang kamei tu ni hei nam mu tuang ni se. Hei lang zang ni mi guay nai thu pastor deng guang ni hei tuang the. Kai ruang ma lak ran thu, ganam pi tana tu e, tu e. Sa bam kumna thaymei ai ne. Tuay ding the. Kasiam na pu sina tuna sw ni e, tuang kum ni the. twmei zan hak mak ni tei. Tei hang nai ni hei. Khou guay ni. Guay ni hei tan. Siang sw ni nai bam khou. Kasai ru.